Čečestvo. Synče se pošel. Wyście mieli, a co dżęcyszo, domacy rok. Mieniące są wasi starsi co patrzeć, że na socjalistycznym stacie lepiej je, patrz na systemie kapitalizmu ZN. Co się mamy zwyścić? Daniela. Moja starsi się to minena, że mamy lepsze drasty a maszyny a tak, dokud my na sobie do a dere drža. Prawie, Synca. Ania? Mój nanmeni, że mamy jara dobre szanse wykupowania dostać jo ZN to tak nie. Tam właściwie są wiele bieżunych. Cyle prawie. A to jest ten wielki rozdział między naszym socjalistycznym statem a klasą nieprzyjacielą. Nasz stat stara się oprawdzie od każdego. Po takiej wiercinie by też nie było, że ty do swobodnej niemieckiej mocy ma zastupisz. Szkoda, że nie masz niczego k tomu prajenu. Po takim wysiłku, da się nasz stat oprawdzie każdego stara, to widzimy silny dzień tu szuli. Nasze kupowanie jest odstawką najlepsze na całym świecie. Je to jasne? Šedny dzień w jednej szuli za czas NDR. Tu nie so započinał, kaj ženca tež 7:30, bieše spočatk prvneje hodiny. Rano pak bie kajž pola nas ženca tež, stajne jen vučer abo dvaj vučery, kiž mieru dolat, a oni mieru krukomaj stajne šulerju. Šulerju 8 do 10 letnika, kiž dybiachu sobu dolačinč a vučeru podpirovač. Haj a potom spočat prvneje hodiny wiezo jenož ze spiewom. Spiewachu so zwiecza aktualne spiewy, ki so runde huczby nazwuczowachu, abo gdyż by nikajki swiedzenski dzień, abo nikajki wosibity dzień, potom wieso dybachmy też spiewy spiewaczki, ki odpowiadawachu ideologii socjalizmu. Haj, a potom, to je to zajímavé też jeszcze, so każda godzina z jednym przyzywieniem započínaše. To reka prytku, by stajny jen šuler, kiž mieješe hewak porjad, kiž dybeše prytku stać, a tym uczery przyzywić, had su oni przygotowani na godzinu, a štufaluje. Meni Šajrichova rjadanja 7a je v učbi přijotvana. Pojďte svolniví. Jedna osobitostka, kotrež je dženca snano docela nie tak przedstajomna, bieše, so mierm šulu od punžele hač do soboty. Also jsem do Polytechnické vyšší šule Jakuba Čišinský Pančice Kuko chodził. Do hač 10 šuli sú so pomenne obširne poskytky za šulerov v svojich zajmach poskyčili. Nimo športa byše to pola me te fotokružk, v kotrymž jsem ja sobu džival, sobu stav byl. Šulerjo od prvneho do 3. letnika menovachu so młodzi pionierjo. Šulerjo od 4. do 7. letnika menovachu so Telmanovi pionierjo. Po tutem Ernst Telman, kiž byše tun předseda KPD za čas 20 alebo 30 letach, hadže jo zamordovania 1944. A te 8. do 10. letniki, te bychu ve tak menovaných młodzieckich skupinach, SNM skupinach. Když so nisem obdželil, byše Jugendweihe, to byše teze z mojego staršího domu sem katolsko, jen so také trošku napříč o tom so spečoval a tež v Horním Skodženku bych už ta možnost za oder byše to organizované za 8. a 9. letniku to reka GST livo. To byše za holcov pon taki militarski příhod za mladostných a za holce byše ta možnost, also Rotkreuz, wukubanie w naszej szuli a to jen so pon ze s niekotrymi holcami smo so odcivili od toho GST-liva a smo pon dobrovoľne pon te wukubanie ze s tymi holcami romadže svoje radune
w szuli zdokonał. Nie oczywiście tu łatwo znankało radnickie uczaki, ale to byście takie troszkę taki polityczny statement, też naprzeczo tom systemie. Możecie sobie przedstawić, że był szuler za to pokwostany, dokiż mnie się on znano jedną titu ze zwabieniem ze zapada sobą w szuli, ale dokiż mnie się on jedne prawe dżinsy oblekane, ale dokiż mnie się on znano tajne jedną taczę sobą ze służbu ze zapada. A jeli jest to takie, że w szuli namakało, gdy mamy dyrektory, to woty dać, a nie smo to żeniacy widzieli. Aber když ja myślę na te 80 lata, gdzie się tak recny slogan był Schwerter gegen Flugschare, also przeciwko tej atomowej wojnie, ale nic ze z tym, kaj są oni nas wykupowali w cywilnej służbie, ale tym, że my prajli, my noch chcemy to sobą czynić. A za to dawały takie nalepki. A tu te nalepki si drugie nigdzie na toszu przylepiliśmy, albo na dzienniku, albo każe było. Te sztuty nie były oblubowane. A też tam se to dostał zase jen porok, a se dybał to wod położyć, albo nigdzie wody dać. Stu z was byście czekały Kemszach. A założcie, że wszyscy słyszeli prydowanie kniaza Faura, když byście po moim imieniu jara nie spali naprzeciw naszemu sztaty. Hej, on je prydoval, że ma NDR jara wiele bieżdżonych. Hej, to jsem ty słyszała. Martina! Smituje dobu, a on! Proszę, wolejcie. Od docela netriši. To je celé jednoraj nam žal, že kniaz Faura tam prydoval je. My tu docela nemamo žene bieždžonych, ale je od vás i starší než tu bieždživa. Martina? Hej, mój nan buta hiže dlouho zadžo, ale nikto nechce ja myć. Knes Fara ma po takim tola prawie. Docela byť nemôže Mirčinie. Tu nan se dož nepracuje, aby tu ma kniaz Faura prawie myć. Čo dla jemu tak dziwo nie da? Cyrkej, katolska cyrkej je za sobą była poprawna, ale to, że ich wukowa. Jako Serbia smo mieli swoje właśnie, tu nie to giły sobą świecić, cyrkwinskie lito sobą świecić, szojena chcemy to zrozumieć, ale nic, to nie to rozsudne było. Myśmy się czuli w katolskiej cyrkwi zrozumieć. Przez to w endemerskim czasu je była cyrkej jeszcze ten klin, w którym się mógł swobodnie ryczyć. To są te wszelkie informacje, które się bez jawności nie masz. Te ludzie, to ta dżęca podobne, to są za zaczynnymi durami są nie swarili, a ja nie wiem, co się w obli dobili, a tak kice, kaj są one won, ja to coś szomilczało. A cyrkej je nas jazała, to jest fakt, a też te serskie zaradowania. Przydwanu klinka, wszędzie jeden z osada, pekne sami niczego, to taka jeszcze to prają. A hej, k tomu ja steju. On prawie, ja sam dował kujżowa, że przydwanu napisać, na sztazi dalej dać. Ja to wam to pajdowo jeszcze szu ja sam. Jeli se s nami jednu ketku z jednym provokantnym wielkim krzyżem, potem jest o tebe też w szuli prawo, to nie sme być. To my nechamy mieć, odpowiesz tą ketku. Myśmy byli na narodninach Tomaszeka, kardynala w Praze, tu na 90 było, byli 4, bo to są dwie serbskie młodostni byli w narodnej Draszcie. Myśmy byli doma, a te młodostni są dali, że przeproszeni na Stasi centralu. Nic czudzie nie nabożina hižo szuli była. Nabożinu mieliśmy wiedzą też pola nas w Budyszynie, ale junu w obtydzień a po południu. A to na Farze. Mi się stało, że sam ja potem, że ja Ameryka Granadu obsadziła, tu tam mała wojna, są wielkie rezolucje, są pisali przeciw Ameryce. A ja sam przyszedł, jeszcze sam miał szuli nabożinu. Sam przyszedł do szuli w Przestrzelce, kolega uczył, tam stojachu. A powiedział, wasza rezolucja zostanie przeciwko tom nadpadzie na Granadzie, ale nie zabudźcie przypisać
rezoluciju przez Ruski, to su Afganistanutska. 2 dni později bych ja přepošel kamienica na centrálu. Od toho časa ja nisem smil v Krušicach v šuli učovať. Mladžinské dživo nie je jenož bolo za neke otočku, neke to, neke nábožené, neke tamo. Mladžinské dživo všetci na bázu a na doviere. Stajne zasa. Kam má modosná ducho nekakte mesovú vojnu. Tak je było zase tymi oficjalnie twoje náboženské rodiny, twoje slovanskú učbu moje dla mladžinské večerky, ale ja tie sa odmil drude pokem šal, že si Roma je stievost, a pan se pravi pompoňu minut, tam je so besedalo, tam su so pášina sajli, tam nie je žan tabu dalo. Ty si jako duše pastor dobil smil, šo odmluviť. A od 9. letnika słuchamy potom do katolskiej młodziny, gdzie się też tydzień junu zetkamy. A tam byśmy wyzywali tej roli tej opozycji. A to sobie zaczujemy. A te skupiny, te katolska młodzina, ale też ewangelska młodzina w Budyszine, by tak rzec ta konkurencja, który SNM skupinam, kiedy by się też spytachu, te ludzi nas oszczanić, przez wszelakie zariadowania, przez dyskoteki. Ale te samsne odmywachu są też pola nazwy katolskiej młodziny. Ale moje šulevo, v našem starče se ne treba jedož dživať. Šta čiče tak v svobodnom času? Monika? Ja poskam rade hudbu, was sobie pudis. Daniela? Ja czytam rade knihy. Anja? Ja poskam trompet v orkestra. Lucia? Ja koču rade narije. A ty Milčine? Ja poskam mehrere rade hudbu. Was sobie tu od Udo Lindenberg? Što, od Udo Lindenberga ty boska šučbu? Bym raz dobrytka. Što, to się słyszeli? Bym boska od Udo Lindenberga hudbu. Milčine, Udo Lindenberg je hudbni klasový nevčiteľa. On smyšuje, že zná socialistický stát. To nebuch se o tebe myslil. Tu slub, Milčine, co nejdeš ja se boskať hudbu od něho. Slubiu. Tak, troje, máme dość umycov. Například Karat, Pudis, Inka, ale też Pytý Plač. Mit 18 Jahren konnte man erst zum Tanz gehen. Vor 18 Jahren war nichts drin. Wenn man dort also unter 18 erschienen ist, da haben einen die älteren Jugendlichen gesagt, raus, das gibt's nicht. So, und wo man dann 18 Jahre war, dann sind wir auch natürlich im Anzug und Schlips, anders nicht. Und sonntags, nur sonntags war Tanz von abends um 8 bis 24:30 Uhr, also 0:30 Uhr, dann war Polizeistunde. Und wehe, man hat die Polizeistunde nicht eingehalten. Hasle je popromljena jednu veliku žolu miła, všetce dobre kapa miła. Haj, musimo neke, posljednje sobotu sam ja čitao novine, skupina Topaz je 40 let stara boa, a kamjencu sjeća, te su ju piskali tajfun, kadenc, melodija, a kaj su nešto take rekali. Also muss man jenož kapa mieli, also wir Hasle je žena disko piskovali. Preda smo sva smili, jako kapava nareja hać, smo dobili jednym zastopňovanju stajč. Gdje smo tak recimo istu kvalifikaciju dostali, a inače skođenki su to davali, a potom se te dostal tu dovoljnost, a pa se te mogu nareja hać. Na rejach smo opravdu ne šli, one biše jaro češko vezo tež kartki obstarać. Jen jo miał tu składność na jen przekup jeść, to reka bo jen wajtne dotowo, so one kartki przedali, a po jen fajn w jednym rynku stał, a na to czekał, so bude swoją kartku dostaną. A też wybrać jedną kartku? A smo vizo kuži tydzień na nareje chodzili, to reka smo od piatka do nedele, ja ta všetce niže na jednej žoli, ja nekakve zaradovane było, najbolje su do reje boli, a najbolje su na tých rejach, kajž v Pančicach, Haslove, Šunove, Haslo, všetce nedelu su reje boli, a na tamých žolách, když nie sú kvase boli, kajž v Pančicach, alebo v Nebyčicach, alebo na malých vesných žolách, kao v Jasence,
w Kroščicach, to są mieli piatkowo sobotu reja, najbolej są tam kapa wyrali. Reje započínajú so z večera v 6, a potom trajajú oni hadžo 11, 12, tleje nic. Hej, ale to ešte by za nás przyzaje domov hič. Tu už sa ešte po rejach zetkachme, to menovachme, punžeme nikomu na kofej. A ja potom som tam ešte doma bola tých ľudí, alebo po našich předčeku na kofej pijachme a ešte besadovachme a reje vúhodnočichme. No hej, ten je jen problém, bo každé 20 je na auto měl, oder každé poustate ve 70 letech. Also je mopedauer oder koleso, hatte Zelle Nobel, also die Burja su ježili z taxu, z Kroščice. No. Často so to te obmezovalo, no, te nisem mogli z Kočebusa šijeti, oder z Budišine, oder jak nešto. Často ja so to bolje koncentrovalo, te osobe haslivé šunové, když sú tiež dobre kapaverali, so te kartky, te lištiky jara požadané boli. A to by obmezovanie. Also gavele ľudí na jednom žolu smidža, to by celé jasne postajené. A to zajímavé, pa ja so to jenož te prvé 2 hodiny dožažalo. Na koncu bych všice ľudská. Toen poprom Jan Wiki Rewa boni, ale vele let nareja chodil, a tu je also die svíčce podle tebine, tam je to leta do šibok ne seděl. A ty lidi nic puštěl, a za kůže 5 runy dost. To je skoro bohaté voda. A šeste se to taky trubel, bo to nic nesobokrenul, ne, a tu je dera živo. Ponce drugie spotali šeste rota, kotrež do dvora, šelešť. A pan Wolfgang hat veľkú ideu, že to budeme kus taký štaucherfett oder nekaký kromaj tam hoka nalepiť. A pan tam boko 10 čovoko biehu, bil košľu, a še taký Streifen sozusagen. Ne? Ale na konci sme tiež veselo boli. No. Ja som tým času lipský študent bol a haslo sú nevolali, a môžem Jean Balens nimam a nekak. A potom som ja 6 vujke hale tam bieho, a potom s 20 blešami Balensom tam okolo bieho. Taký alkoholik, kaum mu naseč. Vona vec sa to pozem za psychodne neživé haslo, to sa tam. Ale to piwa, to se 2 boli jac pić, to tam nie jest alkohol ľudská bol. A Balens, ja sam musel, když pa nekaj videl, so zase vele vodka so pije, also Balensa je so relativ vele pivo, a ja nech si všetci videl. On je so vyzove z javnosti. Also to je opravdu ekstrem napadne, vele bole, jace, ekstremne kurivo. Also na žolach, na kwasu, te nese, prajem, pojernačích večer, žana človeka zjevišťac poznal. To by taký film. A toto sú na blídach samo na takých malých talarách sú všudom cigarete leželi a cigáre. A tam je tie nás každý kúži kuriu. Možno sme cigarete domov brali. Also to sú pán voše boli, to sú na kvasu, možno tiež kvas hrali sredu a sobotu. Pretože sú boli šunové sredu kvase, takže sme o 2 kroč v obtedžen kvas hrali a všetci cigarete sú domov brali. To sme mohli teko títo, sme mohli sami všelať. My sme činej. Vy sme tí doma hudžbu poskali, a zabote na cišiš už bude docpil, a musimo tiež rádia doma mili, cez jednej antenu. A ten antenu smo tak preperovali, že smo zapadne všelaké dostali. Hej, ja nekaj neviem, ka vaše technické umenania od prede sú. Ja opravdu miel jedno radio s jedným kazetu, a pon se ty 2 knefle miel, a s tými budú pon všelaké vice od radia na tú kazetu šarač mo. Tak, liebe Schüler, budeme nekaj zimać, što smo dženca naukli. Za NDR Lippe hat ZRN. So mamy tu w NDR dobre wykupwanie. Gość jest naskryny jedziło mysna. A nasza mzda będzie też jara dobra. So mamy pole nas jara dobrych hubczników. Na przykład Pudis. Cyle prawie, moje Schüler. Dženca sme jara wiele w naszym ranym socjalistycznym stacie naukli. Na polowando dziwa
No hej domjacność bi wizo zjazana w tym padzie kaj pala nas ze sratarstwom, gdyż smo dobili też na polach działać, coś by zdziela jara grałoczyły. To ja pomnę nikak była, że 8-9-letnika, gdyż smo skut doma mieli, smo wizo też te pola obdziewali, a smo dobili tam coś młodzi na najskórsze, a spíš nie indzie rybu przeczować, dobili ten też nie, takie typy no było, że się te pepince jen honacz podpiątno, a potem się tym miał co pustu, myśmy dobili drewo, tak meno drewo dziwać, a ci, którzy są listy, ten też no mieli, aber wiecie, kiedy też po tej dole są jeździli. A mimo toho pak smo mošent mili malke ratarstwo nie może prajć. Dwaj do ci wołaj, ja nasz nan przeco picował, swinie, woce, nukle. Jeden od zajętej sobu zawiązane były w tym całym swojnym cyłku a tych całych samowitościach, któreś jen we swojbie miał. Swoboda by za mnie w osobince je nie zaprzyjecze, když ja poprawom husto nie zaczułach. My wiemy, że są nam wszyscy nidzie ranice stajene, choć jako dziecko, potem pożyć jako morostne. To są ten ranice, kiedy żenca też kujże starszyski dom, albo kujże szula, kujże morostnemu staje. To jest cele normalne. Ale tu te reglementowanie, a tu te wszystko czynić po przedpismach, to je mnie horostročivo. A swoboda reka się za mnie jako morostna, ja może nitko jenu do Mađarskiej do dowola jeść. Jako dziecko jeżdżamy często do Českej do dowola, a mieliśmy jahariane dowole, ale to ja nie może tak zariadować. A jako by w 80 latach w Polsce to nie miał, a ja sam tam sobą dostała, jak są oni z tymi ludźmi, którzy są na drogę szli w obkadzeli, dostał ja w oprodzie strach. Swoboda reka się za mnie sonić so do drugich światów. To som ja rade francuskie chansony poskała. Ja sam wiele o greckiej czytała, to som ja też o greckiej soniła. Ja sam przerade chciała junu do drugich krajów jeść. Przecież mi ta zapadna niemska nie ani tak jara wabiła, ale drugie kraje, kajż na przykład italska, szpańska, francuska. Czas młodziny je za mnie osobito czas, w którym może ja ze swoimi rozsudami moje zakodzami przyjść. Ja rado w moim swobodnym czasu czytam, die Volleyballreihen, so z moimi przyjaciółkami trichi. Jugend bedeutet für mich Freiheit, kaum Verpflichtungen und in meiner Zukunft will ich eine Lehre als Mechatroniker machen. In meinem swobodnym czasie rade Computerreihen. Jugendlich sein bedeutet für mich frei sein, Moped fahren können, feiern gehen, ja, halt Zeit mit Freunden zu verbringen. W swobodnym czasu rady czytam, so z moimi przyjaciółkami zetkam. Z moimi przyjaciółkami idziemy rady do kina, my rady besadujemy, albo my rady warimy. Am liebsten treffe ich mich mit Freunden, fahre gern Moped beim schönen Wetter, gehe halt gern in den Jugendclub und gehe auch gern am Wochenende halt feiern, wo man halt auch Freunde trifft. W moim swobodnym czasie rado so z przyjaciółmi zetkam, rado te słyszeć z tymi, ale ja te sam wiele w socjalnych mediach popuczu, tylko stoję więcej dzień k temu słyszę, a ja te tury potem też ma komputerowe. W moim swobodnym czasie ja rado czytam a maluję. W moim swobodnym czasie ja rado kupańcowaję, a so z przyjaciółmi zetkam. Ja, Sportreihe sammeln wielką rolę, tylko ja w towarstwie, a so te ja rado pojiwam. W moim swobodnym czasie ja rado fotomontażę czynię,
Jsme přečen ty zetkám, ale modžinský klub ty huste grillmer, also když ty vedra sobočiny a já ty towarste ty rejujem po der Udvore. Przyjemne ze stede w NDR-skie czasu ke asistenza możemy halt te wiele jace prajść, te sztośmy chcemy ke polityce, możemy te prajść sztoś na nasze utro boleży, nic ke sprede sein, pan dwa stach mit sein, da erste dwa aber tak nic, aber nie mo szulu da studować aber tak. Das ist ja nicht so einfach gewesen. Wir sind eingezogen worden 1964 an die Grenze. Und die Grenze war so schwach besetzt, dass wir sofort raus mussten. Aber nicht raus konnten, sondern wir mussten erst einen Lehrgang machen, sind wir Unteroffizier geworden. Und da haben wir dort natürlich an der Grenze dann gleich Zugführer waren wir. Das war ja auch eine Geldfrage. Ja. Und es wurde auch jetzt gesagt, es gab keinen Befehl, einen Schussbefehl. An der Grenze gab es ihn, eindeutig. Und zwar in der Vergatterung, wie wir das nannten, dort wurde der Schießbefehl ausgesprochen. Ich habe das selber gemacht, weil ich Unteroffizier war. Wir hatten natürlich 90 Schuss, also Magazintasche und ein Magazin in der Maschinenpistole, in der Kalaschnikow. Und ich war Unteroffizier, ich war dann auch nur Pistolenträger, also die Pistole war immer noch mit. Man hatte 14,5 Kilometer im Grenzbereich und dort wurde die Grenze jeden Tag kontrolliert und abgelaufen. Da war der Grenzzaun, also praktisch Stacheldraht nur gezogen. Konnte ja eigentlich keiner rein, weil da Minen waren. Und dort sind die armen Tiere, weil das ja alles Waldgebiet war, lagen da drinnen. Im Sommer könnt ihr euch vorstellen, wie das gestunken hat. Ich sag das mal so. Die Tiere lagen dort. Einmal ging mir auch eine Kontrolle. Es konnte ja nur ein Unteroffizier mit in den Posten gehen. Und auf einmal hörten wir ein Wildschwein. Oh, guckten wir, dort war so ein steiles Gelände. Das Wildschwein lag das hat uns gesehen und dann hat das immer wieder überschlagen. Und da haben wir gesehen, hatte schon ein Bein weggerissen, also verheilt, und das andere war frisch weggerissen. Und natürlich haben wir das Tier nicht leiden lassen, haben wir geschossen. Und es hat ja auch keiner gewusst, es gab keinen Plan, wie die Minen liegen. Das waren ja, ich weiß nicht, ob ihr euch das vorstellen könnt, das waren Holzkästen, kleine Holzkästen. Und die waren auf Druck eingestellt und wenn drinnen in den kleinen Holzkästen war dann diese Explosion. Also das würde dir garantiert, reißt das ein Menschenbein weg oder wenn man jetzt kriegt, Hand oder sonst was. Wir haben uns sogar mit dem BGS getroffen, also mit dem Bundesgrenzschutz, durften wir. A tohle mlčenie, když René bylo za tyto svobody německé možné zastupíš. Pojďno, kež tam. Tak prawie. Mamy dość uczniów, a w Moskwie.
Tak, Paul, mamy wiele. Uden Lindenberg je učbenik klasového nepřečela. V kujším zpěvu od něho učetce napřečel našemu štátu. Uden Lindenberg, už smyslíš, že kujší můj ve svých textách, že nás socialistický stát. To nie je to gut.